Ang among paghigugma karon ang tanan gawa at kalagog lawas ania diha uban kanimo sa kanunay mag-aawi ang gugma mo o Ginoo maoy gugmang labing hingpit. Pag-ampo sa pamilya sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon og maluluyong Amahan, gibuhat mo kami sa gugma ug giluwas sa kaluoy. Ug pinaagi sa bugko sa kaminyoon, imong gimugna ang pamilya ug gibutan mo nga kini mahimong timaan sa gugma ni Kristo sa iyang simbahan. Ibubo ang imong panalangin dinhi niining pamilya ni Mr. Edgar and Mrs. Rosalita Pabular. Ang tibuok niyang pamilya, Pabular family. Ihatag kanila o mahigugmaong Amahan ang gasa sa panaghigugmaay, pagsinabtanay, panaghiusa, kalinaw ug seguridad sa ilang pamilya. Himuha sila nga gidugtong sa usa ka gugma, mag-inunungay sa usag-usa, pinaagis sa kaligdong sa espiritu ug sa makanunayon nga pag-ampo. Himuha sila nga kanunay andam sa pagtabang sa uban ug mga saksi sa pulong ug sa buhat. Aron mamahimo silang panigingnan ug modelo sa ubang pamilya nga nagkahiusa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo uban sa pangalyupo sa mahal nga Birhen Maria ang inahan sa kaniyang kanabang. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Karon ato dito kon mapulong nga ditudlo sa atong manunubos tanan. Amang kanamo nga nasa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw o pasayloa kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga napasala kanamo o dili mo kami tugyan sa mga panulay hinuon luwasa kami sa kadautan. Amen. Ato sang pangayoon nga kanaban sa pamangitong inahan mahal nga Birhen sa Fatima. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa hapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa hapon sa mga katuigan nga walay Kitang katapusan. tanan, himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuligan walay katapusan. Amen. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria.
daghang salamat among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday birthday. to you. Ako, estudyante ko sa kayo mo ito ba? Salamat kay ma'am. Happy birthday, Igan. Thank you. Ano man din? Sweet Wedding anniversary po na mo. 25. Bless Cinco na ito. Salamat, ni salamat. Ma'am, salamat, ma'am. Iya ni ay ako ni Minang ni Manipilar. Kisa nang Miuna. Sinang Miuna. Oh, sinang Miuna pag umako ni Mama Anas. Sige. Mga Ya, kanang lami saya ba? Ikuan. Ibukha dari. Trapuhe. Oh, nakakos kalibo. Cici mo yung nagbayad. Yung pagkasalina daw to nila. Binuangan na kayo na ako. Wala na kung tao. Sige ka naman yung tagaan. Uy, gusto mo yung pangayo? Ada kan kuda keroy? Sina, dito na. Pagkasan mo po anak. Day. Ay mong lamisa ba? Kuan ni kabiri. Ay, lamisa ita ba? Bang! Ay, ma-picture may ari na yun. Mga unta. Bang! Bang! Alisa. Ay, ato ni. Ya, taguan, pero- Okay. Okay. Di, Maxine, di, di. Sarap dito. Maxine! Ba! Dapat ang upat ko. Dali ka po, dali o. Alin? Ay, ano mo? Ikuan sa iyan na bitaw sa may matras mo. 0.6 para mo. Ano? Yo.
Hindi sa mga mo. May kaya to na rin. Layugi ko kaya ron. Tagtaro na. Ar. One. Sila, panglaji ay di na tamo natin. Sila na rin. Lord, thank you for the ihatag ka namo sa paghanda namo ug kagay kami sa time. Lord, thank you tayo. Happy birthday to you! Sige, puli-puli lang kay gamay-gamay ron. Gamay lang. Gibrot ah. Dalman. Ingon ka, bermain. Malapit dili, walang kuhan, pero nakali na siya. Sige magay. Sige magay mo dili. Sabi mo dali. Kamil man kayo sa kanto.
Bulan ya. Bisa ulat tapos tapos ano to karon. Kinila mo yung mga pulo. Kami sa una yun. Ang karaan yun na boy karon sa manukan, ang karaan sa bugasan.